chicos, bienvenido a mi canal Emprendiendo con Toñita. Mis niños, ¿qué creen? Otro proveedor que tenemos. Les tengo una tienda súper barata. Checamos, es aquí en Colombia. Bueno, aquí está la dirección, mis niños, ¿vale? Ok, empezamos. Miren, chicos, empezamos con esto. Está muy económico todo, chicas. Híjole, nomás que hasta arriba no les alcanzo, pero ahí les manda, miren, todos los precios, ¿vale? Para que chequen. Este es muy bueno, aquí es donde hemos estado comprando, le sale, pero buenísimo todo. Y al igual y cualquier cosa tiene envíos y todo. Vale, chicas. Vale, vamos a hacer este panelito para que vean y vengan. Está todo muy económico, muy económico. Miren, está muy económico y cuando gusten venir todo. Tienen garantía. Cualquier cosa con su notita, aquí les hacen cambio, chicas, sin fallas. Chequen. Hasta arriba no les puedo pasar el dato. Ahí si gustan después pueden pasar le pueden acercar y ver los precios, ¿vale? Hoy venía la camioneta llena y me dijo, pueden ver hay de todo. Hay desde carritos para los niños. Todo va. Las carriolas. Miren, chicos. De todos modos, ahí les dejamos el número de teléfono por si gustan marcarles a este nuevo proveedor. Ellos los pueden atender a esos números que les dejamos, ¿vale? Ahí los que alcancen a ver el número y si no, pues ya, bueno, el precio, perdón. Y si no, pues ya marcan al número. Está todo muy económico. Y los atienden muy bien, son muy buena onda, sin problemas, son muy buenos chicos, ¿vale? Aquí, miren, este es en la oferta, chicas, este es en la oferta. Vengan aquí, está todo muy económico, miren, tan solo chicas, o sea, y es de pila, O sea, nomás les estoy haciendo este panelito para que chequen. Y si gustan, das una vueltecita aquí. Miren. Vale, ahorita que nos dejaron, ahora sí que nos dieron permiso de hacerles este panelito para que vean. Vale. Miren. Les mando aquí nada más donde alcanzo a ver, va. Y ya, lo demás, pues ya como les vuelvo a repetir, ustedes marcan y ya los atienden a ustedes. Miren, este está bien padrísimo. Hasta arriba igual hay un buen de cosas, de todo lo que ven, ustedes pueden marcarles. Miren, hasta andaderas hay. La andadera está en $3.95 mayoreo, no, $3.45. O sea, todo ese tipo, o sea, hay de todo, chicos. Miren, pues tienen bebés, miren. El de hasta arriba creo es un dron, una guitarra, o sea, tienen de todo. Miren. Aquí. Miren los patines. Patines. Miren. Vale, miren este está padre. Yo porque no tengo hijos, si no. Ahora sí que miren, ahí está. Ahora aquí está la otra oferta, miren. Miren, son cuatro tortuguitas por 100 pesos, 3 carritos por 100, dos patines por 90. Esto, ¿vale? Ok. Ahora sí, chicas, ahí están. Voy. Y ya está el de box, mira, para los niños. Está muy económico, mira. Pregúntale si quieren envíos. ¿Vale?
Miren, aquí hay más. Tenía una tablet que era ¿Vale? una de Paso para acá. Miren. Vale, está muy escondido, pero pues sí, se vienen sobre la orillita, se dan cuenta de todo. Vale, pues y aquí están. Vale. Ay, miren, ahí está para los bebés. Ahí si gustan. Ok, chicas. Estamos aquí a una esquina del Carmen. ¿Sí? ¿Qué número es? Perdón. 69. Número 69, Colombia, número 69, esquina con la del Carmen, a un costado del pasaje Colombia, mis Pueden niños. ubicar porque acá a la vuelta está el hospital del centro. Ah, ok, ya en la esquina. De ahí de la esquina, ¿no? Así. Ajá, para acá y Al acá hospital. atrás pasa estamos acá para el metro Zócalo o el metrobús de que pasa por acá. Ok. ¿Tienes envíos? Sí, amiga, siempre y cuando la persona tenga su paquetería de preferencia, ya se le manda el producto por el número que le dimos, Ah, ok. ya hace la cotización y se le enseña si le conviene o no. Ya nos dice, no quiero estafeta, FedEx, ahora sí sería en su preferencia. Ah, ok. Y ya se le incrementaría el costo de su envío, nada más. Ok. Muchísimas gracias. Ese es el número de teléfono. Cualquier cosa les pueden marcar a este número. Y ellos los atienden. Muchas Ok. gracias. Pues sí, mis niños, tenemos un nuevo proveedor y vengan y pronúncienme para que siga haciendo videos. Y ya saben, mis niños, suscríbanse, denle like y activen la campanita, mis niños. ¿Vale? Cuídense, que Dios me los bendiga a todos. Bye.